Pathian zarah kan ram boruak ṭha lo le kiang le kap boruak khirhkhan zet karlak ah tuihsun ah hi Kalay Association GBYF Secretary lam ihsin duhsaknak tla ka rak co ih, committee lam parah siseh, secretary parah tampi lungawinak ka nei ih, Kohhran sungih tawlrel suahmi tuikum sungah kekar thawk sehla tiah rorelnak in rak relmi Thuthang ṭha tleu sermonnak tla kei in rak duhsak ih, tuihsun ni ah hivek boruak ṭha lo zet karlak ah caan ka rak co ve tla hi ka lungawi ngaingai. Ṭuanvo neitu zate parah siseh, a pakhatnak ah Pathian parah le ṭuanvo par le Kohhran parah tampi lungawinak ka nei. Hivek ih caan ṭha in petu kan Pathian hmin thangṭha um ko seh. Sile Baibal Ca Thianghlim siarnak ka rak nei cih hngal mai ding ih, Timote kuat hnihnak bung 2 cang 1 ihsin cang 6nak kha ka rak siar ding. Timote kuat hnihnak bung 2 cang 1 ihsin cang 6nak. Curuangah nang ka fapa, Khrih Jesuh ih um ngilneinak ah cak zetin um aw. Cun theihpitu tampi lakih ka hnen ihsi na theimi thu, khai thu pawl kha midang khal a zirh theitu ding mi rinum pawl hnenah ap aw. Cuih ruangah nang Jesuh Khrih ih ralkap ṭha vekin harsatnak cu tuar aw. Ralkap si dingih amah a hriltu cu a lung a awiter theinak dingah raldonak zohman in hi nun sung khuasak daan pawl thawn an hnawihnih aw lo, an hnawihnih aw dah lo. Cun mi pakhat in zuam awknak ah zuam ve hmansehla, daan vekih a zuam lo ahcun nehnak lukhum khumter a si dah lo. Lo neitu ṭuan retheihnak cu a rah co hmaisa biktu a si tengteng ding a si. A thu thianghlim thluasuah petu kan Pathian hmin thangṭha um ko seh. Thlacamnak ka nei ta ding. Cungnungbik Bawipa, tuihni ah GBKA ram sungih ummi GBYF pawl tawlrelnak in Thuthang ṭha tleu ah sermonnak Thuthang ṭha sim theinak caan khat hnu caan khat, hmun khat hnu hmun khat nei rero in kan ram buainak karlak ah Timote hnenah remcaan khalah caan lo khalah Thuthang ṭha sim tengteng aw, phuang aw na ti vekin na Thuthang ṭha hi caan malte kan neih sungah phuang ding kan si zia tuihni khalah a takin na langter ih boruak ṭhate na fapa thawhsalnak ni sunglawi zet caan ṭha tla in pe kan lungawi ih tuizing ah nangmah ih duhsaknak le Kohhran hruaitu pawl ih duhsaknak tla ka rak co ka lungawi zet. Tuihni ah Timote hnenih Paul ih ca a kuatmi hmangin le Bawipa tuihsun ah na Thuthang ṭha phuansuahnak tla ka nei ding. A rak ngaitu, a rak theitu zate in thlarau lam malsawm thluasuah an co, an hmuh theinak dingah le simtu keimah ih nunram khalah hlawhtlinnak in petu le ka nun in eitu ah nang in cangter hram aw. Na hnenah Thuthang ṭha kan sim dingmi kan caan zate na kut sungah lo hlan in thosal Jesuh Khrih hmin thla ka cam, Pa Pathian nung. Amen. Sile, kan thupi ah kan lut mai ding ih minit tam kan nei lo ih, minit 15, 20 ṭha hrawng lawng a si ruangah, hitawkah Paul in Timote cakuat pahnihnak a ngan ah hin kan zoh a si le a netabik cakuat tiah Baibal sungah a rak ngannak tete ihsin kan hmuh theimi a si. A voikhat a ngannak ah Rom thawnginn ah thawng a tla ko, asinain a voihnihnak thawng a tlak hi cu, misual vek ih dantat tuar in ṭaihkhan sungah asilole a thim zetmi sungah ret in a rak um ih, cumi harsa zet ih thawng a tlak lai ah a sa duhsam bikmi cu a thih hlante le a nunnak a cem hlante ah Timote hi tong ta sehla ti kha, ca kuat ta sehla a hnenah timi kha a beisei bikmi a si. Timote hnenih cakuat a ngannak san tla a si. Hihi kan thei zo bangin Paul ih nganmi a si. Hmaisa le a neta kuat khat le kuat hnih a ngannak karlak ah kum 4, 5 hrawng a rak rei zo ih, cumi ah kohhran le ziangti Tinkim hi a rak danglam vivo ṭheu ih amah tla upat lam pan vivo dinhmun a si. Cun Timote hi Efesa kawhhran ah Paul in pastor ih a ret tami a si, mino te rinum zet a si. Hi a pianthar hrawng ah Baibal background kan zoh asile kum 15 mi te a si. Sinain a pa Jentail mi le a nu Judah mi a si. A nu ih kaihhruainak ih ṭhanglian, a pi Judith thawn, a nu Judith le a pi Lois ih kaihhruainak te rak ṭhanglian mi a si tikah mino duhum tak, pastor mino te duhum tak hi si. Cucu Paul in a beisei bikmi ca a kuatnak san bik ziang a si tile, hi Thuthang ṭha hi caan hrawng ih Nero in Rom khuapi a ur tikah Khristian pawl a puh ih cumi hremnak nasa tak a tuar ih a vakvaimi pawl, cumi ih kawhhran a rak ummi Efesa khua pawl hnenah le Timote ih a kaihhruai reromi amah pastor Timote hnenah thazaang a peknak a si. A pakhatnak cu ziang a si, Thuthang ṭha ruangah tuarnak ruangah ningzahnak na tuar ding. Asinain cuih na covo zemmi pawl le ningzahnak na tuarmi cu zianghman ah dungtolhnak le dungsimnak ah hmang aw hlah, tuar ṭenṭo aw, tiah pakhatnak ah a rak simmi a si. A pahnihnak ahcun mino na si ruangah, cakhiarnak a phunphun neitu na si ruangah, Thuthang ṭha ihsi dungtolhnak, tluksiatnak lamzin peng zawhnak le Thuthang ṭha a si dan vek ih phuang thei lo ih mino sinak ih cakhiarnak lakah na ralrin a ṭul a si, tiah thazaang a rak pe. Cun a pathumnak te cu hi sanlai ah a rak cangmi Khrih ruangah Pathian Thuthang ṭha thawi pehpar aw ih tuarnak nasa zet an rak tuar rero lai le hremnak a phunphun, ṭhingṭhonak kan ti kei cu cumi a tuar, a rak um lai ah Thuthang ṭha hi kilhim aw, zirhsualnak a phunphun a ra lut theimi karlak ah Pathian thutak hi kilhim aw, ka lo simmi Thuthang ṭha kha kilhim aw timi kha Paul in Timote hnenah a beisei bikmi a si timi hnenah kan hmu. Cule tuizing ih tuisun ih Baibal ca kan siarmi ah a dang tampi a zaten kan sim lo ding thu pathum te kan hmuhmi ah ralkap timi le zuam awknak ih teltu timi le lo hnaṭuan timi pathum te lawng kha kan run la ding. Himi a thu hin a funkhawm dingah ruat sehla a pakhatnak ah ralkap ṭha, Khrih ralkap ṭha na si, tiah Paul in Timote hnenah thazaang a peknak le a faknak thawi pehpar aw in a rak langter. Curuangah ralkap hi kan zoh asile ziang a si tile, a pakhatnak ah ralkap ṭuantu cun harsatnak an tuar ding a si, tiah harsatnak kha tuar aw ti. Harsatnak kha cu hel vivo awla tuar aw hlah a ti lo. Harsatnak tuar aw, tiah Paul in Timote hi a forh lam a si. Cucu zumtu mi piangthar kan si hnu minung tampi in kan pianthar ih ruang harsatnak tuar nawn lo, rilrawng tiah tuar nawn lo, thluasuah dong lui lo dingah kan ruat ṭheu a si lo. Hitawkah Filipi bung 1 cang 28nak kan zoh asile ziang kan hmu thei ti asile, Khrih nan zumnak lawng si lo, harsatnak nan tuarmi khal hi covo zemmi nan si, tiah a rak sim ih zumtu mi piangthar hi kan pianthar veten raldo nun neitu kan si, ralkap kan si ruangah ralkap cun harsatnak a tuar lo ih zungkhan le cabuai le hmunpi um ringring a ngah lo. Sidan an feh caan a ṭul, ral an do caan a ṭul, hliamhma an tuar caan a ṭul, sizung an um caan a ṭul, rilrawng in ni hnih ni thum lai tidai lo le tiṭha in lo ih an um caan tampi a um ṭheu. Cucu ralkap dinhmun cu vekin Paul in leilung tlun ih ralkap dinhmun la in harsatnak tampi na hmai a um ding nain cucu tuar aw, tuar ṭenṭo aw, na tha nau hlah, na tha sup hlah, tiah Paul in Timote hnenah thazaang a pekmi a si. Cucu zumtu nang le kei khal leilung tlunah harsat mangbangnak kan tuar rero. Curuangah zumtu pawl in kan ram zalennak dingah thla kan cam rero. Asinain kan duhthusam vekin zalennak kan tong lo. Inn le lo hi tlukin kan sungral, raltlan a ṭul, buainak harsatnak a phunphun lakah, lamzin sia karlakah, pehtlaih awknak harsa zet karlakah, thil man khung lakah kan tlangleng rero. Cumi harsatnak kan tuarmi hi zum lotu pawl khalin, zumtu khalin kan tuar hi Pathian in ziangtinkim kan hmai a retmi a si ruangah in pumpelhter cuang lo a si timi kha ralkap dinhmun ihsi harsatnak kha tuar aw tiah pakhatnak a sim. A pahnihnak ah ralkap cun a kotu a lungawiter. A kotu ih rinsan dingin a um a ṭul timi kha hinah kan hmu lala. Curuangah Korin cakuat pahnihnak bung 6 cang 1 ihsin cang 4 kan zoh asile, Kannih cu Khrih thuthup kilkhawitu dingah Pathian in nannih cu lo ruatmi nan si. Cuih thuthup kilkhawitu dingah cun a pu le an bawi le rinsan tlak ih um kha a ṭul a si, tiah a rak sim. Curuangah zumtu mi piangthar hi nitin kan nunnak ah in kotu Pathian kan lungawiter hi a pakhatnak ih kan tuah dingmi a si. Kanmah ih phur dandan ih rongbawl ih ke kar men ding le kanmah tawkte ih diriam men ding kan si lo. Ka rongbawl dan ah, ke ka kar dan, Thuthang ṭha ka phuansuah dan ah, Pathian hna ka ṭuan dan ah ka Bawipa lungawi maw? Hnaṭuan ih petu pa lungawi maw? Amah rinsannak taktak thawn ka ke ka kar maw timi hi kan nunnak ih kan ruah dingah thupi zetmi a si. Minung tampi cu kanmah te kan nuam a men ih kan nuam tlang, kan phur tlang kan ti, kanmah ah a tawp. Cuti ding a si lo. Bawipa in te ziang ti hna in ruah timi kha kan nunnak ah kan zohter ringring ding hi thupi zetmi a si. Zohsehla, Moses in Kadesh Barnea ihsin, thlaler ihsin, a thlingthlatu minung 12 a thlah tikah, minung 10 pawl cun a thlahtu Moses in lung an awiter lo ih tlunah Pathian lung an awiter lo. Cuih lakah amah rinsantu le amah lungawitertu cu tlangval pahnih Joshua le Kaleb lawng an si. Cumi parah anmah an dam lai lala rori ah Kanaan ram kha taksa rori in an lut. Cucu Pathian in a thluasuah malsawm a pekmi a si. Ziang ruangah a thlahtu Moses le Pathian lungawi zawngin zumnak ah pacang zetin felfai tein an nung. Cuvekin nang le kei khal ralkap kan sinak ah in latu, hnaṭuan in khantu kan duh dandan in nung ding kan si lo. In latu Pathian, hnaṭuan in petu Pathian ih duhdan vekin nung ding kha kan si timi kha hitawk te ah ka run sim duh. Cun ralkap dinhmun cun a pathumnak ah midang thawn an hnawi a hnia lo. Ralkap cu anmah te sakhan ah um ding an si. Khualeng ah um dingmi an si. Mipi rul lakah tlangleng reirei vek ih mipi rul lakah duhtawk ih lakphak dawr ah to ih um men ding an si lo. Ralkap cu a hran tein khuitawk ram khal ah an um ṭheu. Curuangah cuvekin kannih zumtu mi piangthar khal hi rual nen kan pawl lo ding, khuasungah kan lut lo ding ih khualak kan leng lo ding tinak si lo. Korin cakuat sungah cun ziang kan hmu thei ti a si le hitawk ah pahnihnak bung 6 cang 14nak ah a zum lotu pawl thawn pawl aw hlah uh ti a si. Pathian hrang ih serh thianghlimmi vancung ram nun neitu kan si ruangah Pathian hrangah nitin kan nunnak, kan ṭongkam, kan cetcang, kan tuah, kan ṭuanmi kha serh thianghlim aw ringring ding kha kan si. Tulai zumtu mi piangthar ti si, zum lotu thawi tuah dan bang aw thotho, zuk le hmin thil thu khalah, rit theih thilri khalah, ṭong dan khalah, tlanlen dan khalah, thiar fihlim aw lo tampi kan um. Himi hi ralkap dinhmun a si lo, Khrih ralkap ṭha si ding cun thiar fihlim aw tein ka umnak ding a si maw, ka lamzin a si maw, ka ei dingmi a si maw, ka in dingmi a si maw, ka tuah dingmi ah te a ṭha maw, himi hi zumtu mi piangthar ih ka ti dingmi ah te a mawi maw timi kha kan nunnak ah thiar fihlim awk nun kha kan nei ṭul. Cucu Paul in Timote hnenah Khrih ralkap ṭha si zuam aw tinak ah a rak simmi kha si. A pahnihnak ah zuam awknak a run sim lala. Cuih zuam awknak ah cun dan a thlun a ṭul a ti. Zuam awknak tinkim ah dan an tuah thluh. Bawlung sitnak khalah tlan zuam awknak le thinlung sitnak ziang tinkim ah dan um lo ih kha zuam aw phawt awla a ngah ngah nan ngah ding ti a si lo. Deilu cian tuah fekfek an zoh ṭha dan an tuah thluh. Cuvekin hi leilung tlunah kannih khal tlan zuam awknak le zuam awknak ih tel rero kan si. Cumi cu dan Pathian in in pe thluh. Cuih dan cu nitin kan nunnak ah zumtu pawl in duh dandan ih tlangleng ding le duhtawk ih zalen tak ih tlangleng ding kan si lo. Thuthang ṭha in maw kan nunnak ah Thuthang ṭha thawi mil aw ih nitin kan nunnak ah ke kan kar a ṭul. Curuangah cuih dan kan thlun lo a si le van ah laksawng kan co lo. Ka pianthar tak ah a tawk. Pastor ka si tak ah, rawngbawltu ka si tak ah, upa ka si tak ah a tawk ti men ding a si lo. Nitin Pathian in Baibal sungah dan le dun zumtu kan tuah ding le tuah lo dingmi in pekmi pawl kha felfai te kan thlun a ṭul. Cun Baibal tlawng vek khal a si le, ziangvek company le tlawng ṭha kan timi sikan khauhmi ah tlawng ṭha a si ringring ṭheu. Sikan zalen tuk vek ah tlawng ṭha a si dah lo. Curuangah sikan ṭhatnak ah mi an pitling ṭheu. Innsungsang khal cu thotho. Dan le dun nei lo ih mai duh dandan ih rawl ei mai, mai duh tiktik ih rawl ei mai, sungkaw rawl ei khawmnak le thlacam tlangnak kha nei dah lo, thlacam khawmnak kha nei dah lo, khawm feh tlang ti kha nei dah lo. Mai duh dandan ih nung ruri kan si dan ih uk thei lomi kan si pang a si le, ziangtik hmanah kha innsang kha a hlawhtlingmi kan si dah lo ding. Curuangah hitawkah Paul in Timote hnenah zuam awknak thu thawn pehpar aw in thazaang a rak pe. Curuangah nang le kei khal nitin kan nunnak ah dan timi hi a ṭha tuk, Pathian ih pekmi a si. Curuangah kan nitin nunnak ah thutak daan thawi ke kan kartlang a ṭul. Evi le Adam in daan an thlun thei lo ruangah, daan an rak pahbal ruangah, leilung tluan ah mi hmuahhmuah sual ah in tlukpi thluh. Cuvekin zumtu nitin kan nunnak ah pastor in, rawngbawltu in, upa in, hruaitu kan zaten, zumtu mi piangthar kan zaten, Pathian thutak in kan nitin nunnak ah daan kan nei. Zumtu in kan tuah ding le tuah lo dingmi ziangtinkim parah ṭhum aw ih felfai te kan nun ding kha a thupi zetmi a si. Cucu nehnak kan co theinak dingah le sui lukhum kan co theinak dingah a si timi te kha hinah ka run sim ta duh. Sup awk ṭul caan ah kan sup awk a ṭul. Hrem a ṭul awk caan ah kan hrem awk a ṭul. Harsat tuar a ṭul caan ah kan harsatnak kan tuar a ṭul timi te kha na pahnihnak ah ka sim duh. A netabik pathumnak ah lo neitu dinhmun in a run sim lala. Lo neitu cun a lo hnaṭuanmi rah kha ei ngeingei ding a ti. A ṭuantu nanana cun ei ngeingei ding. Curuangah Salai Ṭuan Ling Thang ih hla ṭuan hrut hro cun ei hrut hro tiah hla a rak phuah. A dik ngaingai. Ṭuan demmam cun ei demmam a ti. Curuangah ṭuan nanana cun an ei ngeingei. Khen ṭhal khen tuah nanana ni cia, mi pe tuah nanana cun siti an kio nga ngeingei, an ei nga ngeingei. Ṭuan lotu cun ei ding an hmu lo. Curuangah cuvekin Pathian hna khal hi daithlang tak ih kan um ih kan ṭuan mumal lo, khawm kha paih lo, thlacam kha paih lo, Bible ka siar paih lo, Thuthang ṭha phuansuah kha paih lo le a zaang zel zawng hlir te kan um a si le, thlarau lamah ziangtik hmanah kan nunah pitlinnak kan nei dah lo ding ih, a rahsuah ziangtik hmanah kan nunah mi khal in kan nun ihsin thluasuah ziangtik hmanah an hmu dah lo ding. Curuangah zumtu mi piangthar cu lawt ngeingei a ṭul. Kan pianthar hlan ih thlacam paih lo khal kha kan pianthar hnu cu thlacam paih a ṭul. Bible siar paih lo khal kha Bible siar paih a ṭul. Biakinn khawm paih lo khal kha biakinn a lum khal a si le ruahsur khal le khawm ṭenṭo a ṭul. Curuangah taimaknak in a rah an ei ṭheu lo hnaṭuantu pawl in. Cuvekin an banglak dah lo. Cuvekin nang le kei khal leilung tlun ih zumnak ke kan karnak ah kan tuah kan ṭuanmi a lak hrimhrim lo ding. Pathian in ni neta ah van ah laksawng in pe leh ding ih lei kan dam lai lala ah Pathian ṭihzahnak te thawi, Pathian duhdan te thawi kan nunnak, hna kan ṭuannak tinkim ah Pathian in lei thluasuah khal, van thluasuah khal in pe ding a si. Lo neitu pawl cun hna an ṭuan tikah a rah an lo ram ihsi in an ei ngeingei si. Cuvekin pastor kan ṭuannak ah ṭawanci men le ṭhamkim men si lo, daithlang lo tak ih kawhhran sung vehvainak ah, mihlo runsuahnak ah, thlacamnak ah, ziangtinkim ah, cuih sin pastor lawng si lo, evangelist khal a si, kawhhran upa le hruaitu zate in kanmah le dinhmun tawk cio ah taima tak ih Pathian a rawngbawlnak ding ih kawhhran in pekmi sungah kan zate in lungrual te hna kan ṭuan tlang ding a si. Cuih hnaṭuantu nanana cun a hnaṭuan ram sung ihsi in a rah a seng lut ngeingei ding a si. Cun lo hnaṭuantu pawl cun ruahsannak, beiseinak an nei an lo ihsi in ziang ha, ziang tikah ruahsur ding ti an thei lo. Ziang tikah ha kan fang a keu ding ziang tikah an thei cuang lo nain lei an let, fangci an so. Cutikah lo an vun ṭuan ih kha tikhan a rahsuah kha an ei ngeingei. Cuvekin kannih khal nitin kan nunnak ah kan hmuh thei lomi Pathian a si nain zumnak thawn Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si tikah nitin kan nunnak ah van lamah ruahsannak nung nei zumnak thawi hna kan ṭuan ih ke kan kar ding ih thupi zetmi si. Tuizing ah thutlangpi kan tar vekin Khrih ralkap ṭha kan si ding hi Paul in a thih zawngte kan ti ding ih thawnginn harsa zet ih um tikah Timote hnenah netabik ca kuat ta sehla ti a beiseimi thazaang a peknak a si. Curuang nang le kei khal leitlun kan dam sung le kan ram boruak ṭha lo zet karlak ah Khrih ralkap ṭha Pathian ih hmantlak kan si theinak dingah Pathian thu kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh.